E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ chwa wow sdang i chait video, lada toh ka sien wa nyngkong yong phi ha u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ paralok, kamwa da tip i waroh, wa hadien wa da chah siat yap ym duna ya 26 ngut ki bru wa lui lui ha Pahalgam, ha ki nongleh noh namo ki terrorist, kamwa man kattæ, da mih ki khubor wa da chah tympra ym duna ya san tylli ki yung yong ki terrorist namo ki nongleh noh ha Jammu and Kashmir, wa kynthup lang ya i yung u commander ka Lashkar-e-Taiba. Wei ini waroh toh iwa da jia ha Jammu and Kashmir Shopian, Kulgam, wa Pulwama district. Wei ha ka chnong Shopian Chotipora, ka yung yong u commander ka Lashkar-e-Taiba u Shahid Ahmad da chah tympra i phrai ne. Wei da mih leh ki khubor wa kamwa man kattæ, ka ri India yong i da chit khlieh bha ko ya ka ri Pakistan. Wei u montri ka tnat Jal Shakti u CR Patil da ong u wa kamwa man kattæ ka ri India da kreh kam bha ko yow pyntikna wa duh um ka ri Pakistan. Wei da ong u leh wa ymtoh u yoh um ki chi jooh leh. Hei yatoh wa ini i jia, ki BSF wa ki pulit ka Punjab da chem ki leh ya ki tiar yasiat wa ki tiar tympdung ha Indo-Pakistan International Border, iwa em kamwa 5 kilo i RDX, san tylli ki pistol, san tylli ki hand grenades, wa 220 tylli ki kuli. Da ong leh wa ya kini ki tiar tympdung da pynpoi ya ki lyngba ki drones na Pakistan cha ki bynta ka thaiñ ka Ajanla Police Station. Hei yatoh wan wa ka possibility namo i ong wa ye ka ri India u sdang da ka thma wa ka ri Pakistan, neiliang uwi na kiwa yakhmat ka Congress, u wa man leh u montri rangbah ka jylla Karnataka u Siddaramaiah, da ong u wa ym emkam u sdang da ka thma, neibhah ymtoh kiwa kmen ne ngait noh thma. I kwah i yei suk i saiñ, wei da pynkut u leh deiwa ong wa ym em u kwah i da ka thma. Hei yatoh wa ini, neiliang ka party BJP da beiñ jur ko hajrong ini iwa ong u, deiwa ong wa ka party Congress wa ka ri Pakistan i jooh hi i ktien ki, namo same language. Neiliang u President ka United States u Donald Trump wan, u beiñ tæ da beiñ jur u yeiwa leh ki nongleh noh ha Jammu and Kashmir, tangwa ym em wan u pynyoo u wa neiyi chah liang u. Kamtæ da ong u wa ini i yakhajia ya awri pood hapyrdi ka ri India wa ka ri Pakistan tæ da jia i chi kattu hi, la kamwa 1500 snem. Wei da jia ma jia i, tangwa ngait skhem o wa daw yathoh ki ya ki laad ki luti, dei kamtu kamni yow yasuk namo solve ki ya kani ka problem. Tæ du kini donhi kiwa kwah o pynsniaw ya phi, tæ ham dam u ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.